live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. ছাড়িয়ে আজকে তিপ্রা মথাতে আজকে জয়েনিং করছি। আমি আগে বিজেপি পার্টিতে 17 থেকে বিজেপি পার্টি করছিলাম। এই কাঞ্চনজুড়া বিসিতে আমি শক্তি কেন্দ্র কনভেনার আছিলাম আমি 19 পর্যন্ত। আমি বিজেপি পার্টির তারার নীতি আদর্শগুলা আমার ভালো লাগছে না, আমি ছাড়িয়ে আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করছি। আপনাকে যে আজকে যে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছিল, যে কেউ তিপ্রা মথা থেকে আপনারা যে জবরদস্তি ভাবে কি এই না, না, গ্রুপে? এরকম কিছু না। এরকম আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে আমি Tini Kanchanchara BC o, 48 Kanchanchara Bidhan Sabha hai khe ba sar nong Koromsara TTAADC khopjakjak, kaisa panda i Rajdor Parago. Tini i panda paioi, i sobhago, tini bishesh khaioi BJP jumla party je tongnai, oroni 10 family, 10 family, 33 voters, jeta genuine voters, bok tini Bubagrani je ideology naharmungno, Bubagrani je samung khaimani, bortoman je poristiti o, rajnoitik je poristiti, je Tripura rajyo chole tong, Bubagrani je samung khaimani naharni hamjagwi bok tini Tipra Motha phai bana rong phaikha, chwng bongno 48 Koromsara block committee khabai khobai lamsogo agami dino thansa khaiwi chwng joto thansa khaiwi Bubagrani naharmungno agami Tripura rajyogo ekta shanti shrinkhola bojai larwgwi samung khainani hinwi bok tini saming tangwi chini Tipra Motha phai bana rong phaikha.